mata upo se fuluvalu, o le tofi o le au faitaulanga ma sa levi. O le au faitaulanga o sa levi, ma le tua inga uma o levi, e le aiso la tau whanua po se tofi faatasi ma Israelu. O taulanga e fai le afi a Jehova, o lona tofi lea la tu te aayai. E le ai fo iso na tofi faatasi mo na uso, o Jehova o lona tofi o ia, e peo na fetalai mai ai o ia te ia. O mea nei e tatau na maua e le au faitaulanga mai le nuu, ma ia ilantou e faitaulanga, po se povi, po se mamoe. Ia latu avatu i le faitaulanga o le alanga lima, ma ala fau e lua, ma le puta. O le faapolopolo o lau saito, o lau waina, ma lau sua au, a toa ma se le ngā mua mua, o fulu au mamoe. Ia e avatua, ia mea ia te ia. A wawa filifilia o ia Jehova lo watua ma iu tu ainga uma. E tuma au na i le suafo o Jehova, o ia maona tali i aso umalava. A fai fo ia sau se sa le via i se tasi o a ai Israel uma, sa au mawai o ia. A sau ma le mana o ato tolo na loto i le me filifilia Jehova. O na au na le o ia i le suafo Jehova lo na tua. E peo na uso uma o sa le vi. O e tutu i lea mea ilu mo Jehova. E tutu sa tu faanga la tu te ai. Ai ese lava le faatau o mea sa i o na tamaa. Ai o antu i le nuu fo ina mai e Jehova lo watua iante oe. Awane i e faa o na fai e peo mea inosia ia nuu. Awane i loa iante oe se tasi na te fau ianelo na atali. Polo na afafine i le afi. O se faitonga fiti faatau la itu. O se i ite iao le langi. Po se sa ili failonga. Po se tau la itu. Po se apele. Po se fesili antu ia itu. Po se ua ia ile itu vavalo. Po se sa ili antu ia uoti. Awai ino sia Jehova ilanto umo e faia na mea. E tulia fo ilanto Jehova lo watua ai o luma. Ono na mea e ino sia. Ia saola wa mio i lumo Jehova lo watua. A wao nuu nei, o le a e fai mou. Ua whaalongo i lantou ye i ite ia o le langi. Ma e fai tonga fiti whaatau la itu. A o oe, he le ma fai Jehova lo watua ona e fai a whapea. E whaatu ina Jehova lo watua ma ia te oe. O solo a uso, se profeta mo oe peyo au nei. Tau te whaalongo ia te ia. E tu sama meo malava na e mana o ia Jehova lo watua i horepa. I le aso le whaapotupotonga, na whapea mai. Aua nei o toi whaalongo atu i le si ufofonga Jehova lo watua. Pe toi vai antu i le nā fitele, ne i o woti. Ona whetalai mai leo Jehova ia te au. Ua le ia lātou nā, lātou whai mai ai. O te whatuina mo i lātou, o so lātou uso, se profeta e peyo oe. O te tuina atu fo ia upu ilo na ngutu. E whai atu fo ia ia te i lātou o mea umalava, o te whai atu ai ia te ia. O le tangata fo ia le whaalongo ia upu, e whai atu ai ia i lo uingoa. O au nei, o te tau i atu ia te ia. Ao le profeta e whaamaua lunga ma tautala i se upu i lo uingoa. O te lei whai ane i ante i e tautala antu ai. Pe tautala i e ingoa atua ese. E oti le alava profeta. A whai foi e te whapea ifo i lo loto. Pe whapea whiona mātou i lo le upu e le i whetala i a Jehova. A tautala se profeta i le suafo Jehova. A whai e le o le mea. E le taunu foi. O le upu lea o le whetala i a mai a Jehova. O le whamawalunga o le profeta ua tautala ai o ia. A ua e te whewhe ia te ia.